Encore une fois, le cloporte, avec sa canne annonciatrice et ses gros souliers de fer. Clop, clop, clop. Et cette station rituelle sous le bec de gaz rose, prolongée ce soir au-delà de toute mesure et comme pour lasser enfin la fascination de Cripure. Jamais encore le cloporte n'était resté aussi longtemps à cette place, et Dieu sait pourtant que les stations habituelles étaient longues. Longues, mais toujours d'une même durée. Que dans cette horlogerie quelque chose fût dérangé, il y avait de quoi s'inquiéter. Ce n'était sûrement pas normal. Que pouvait-il préméditer ? Quelque chose contre moi ? Je me moque bien de lui. Mais il était plus facile à Cripure de se dire qu'il se moquait du cloporte que de comprimer les battements de son cœur. Et ses battements devinrent fous, son cœur lui sauta dans la gorge quand il vit soudain ce qu'il n'avait jamais vu encore, une deuxième ombre apparaître à côté de la première. À vrai dire, la deuxième ombre n'apparut pas tout à fait à côté du cloporte. Elle surgit à une vingtaine de pas au moins de lui, à la limite même de la zone lumineuse, et il sembla à Cripure que cette deuxième ombre était accompagnée d'un petit chien. Pas possible, tout à fait invraisemblable, que la maudite bossue aux airs d'opérette ait quitté sa mansarde et se soit résolue à se promener dans la nuit, qu'elle devait tellement redouter. Mais cette ombre sautillante et ce petit chien, nul doute que ce fut le petit chien jaune et hagard, l'affreux toutou chéri, tout le cœur de la maudite bossue. Traîner son cœur en laisse sous la forme d'un petit chien jaune. Le cloporte tournait lentement sur lui-même comme sur un pivot. Cripure ne voyait pas ses pieds remuer, il ne percevait qu'une rotation lente et mécanique, comme d'un mannequin dans la vitrine d'un confectionneur, et il comprit que le cloporte ne quittait pas d'un seul regard un seul des gestes de la bossue et de son chien. Celle-ci, toujours au bord de la zone lumineuse, exécutait une sorte de danse. La main qui tenait la laisse haut levée, et le petit toutou faisant le beau, elle dansait sur la pointe des pieds, en silence. Rien, pas le moindre son, pas même un glissement des pieds, pas le plus léger grognement de la part du cabot. Et la danse continuait tout autour de la piste lumineuse, le cloporte tournant sur lui-même au fur et à mesure que la bossue se déplaçait. Tout frémissant derrière ses volets, Cripure oubliait tout, le duel, l'or abandonné sur sa table, sa résolution de fuir. Cette danse de la bossue le fascinait au moins autant qu'elle fascinait le cloporte lui-même. Et afin de mieux voir sans être vu, il quitta sa fenêtre, courut éteindre sa lampe. Alors, revenu à tâtons à son poste, il poussa silencieusement les volets, se pencha dehors et regarda. La bossue dansait toujours. Il se dit qu'elle ne s'arrêterait qu'une fois revenue à son point de départ, une fois accompli l'encerclement total et peut-être magique du cloporte. Et en effet, ce fut ainsi que les choses se passèrent. Revenue au point d'où elle avait surgi, elle s'arrêta tout à coup de danser, saisit comme avec emportement le petit toutou chéri, le blottit dans ses bras et l'étreignit. Alors le cloporte se décida. Lui d'ordinaire si lent, dont les pas s'abattaient sur les pierres d'un poids si lourd, devint soudain agile. D'un seul bond il s'élança, et la petite bossue serrant toujours dans ses bras le toutou, la petite bossue prit la fuite. Cripure vit son geste, retrousser sa blouse pour mieux courir en jetant derrière elle un regard vif. Les deux ombres disparurent en se poursuivant dans la nuit. Un bruit de pas ferrés retentit, qui le fit se souvenir des pas des agents poursuivant le petit chinois, mais au lieu des coups de feu et des cris sinistres du malheureux, ce fut un petit rire qui lui parvint du fond de la nuit. Sûrement ce n'était pas le cloporte qui riait, c'était la petite bossue. Et toute bossue qu'elle fut, toute vieille et laide, et amoureuse au monde rien que d'un petit chien hagard, son rire dans la nuit retentit comme un rire jeune et moqueur, féminin, un rire qui n'était pas, il dut se l'avouer, tellement différent de ce qu'avait été le rire de Toinette, au temps où Toinette riait encore. C'était le rire endiablé d'une femme amoureuse qui fuit mais consent, et ce rire résonna longtemps dans la nuit, perçant, cruel, bouleversant,
si bouleversant que le cloporte lui-même avait dû en rester saisi, car on n'entendait plus ses pas. Quelque part sur un bord de trottoir, il devait écouter ce rire, interrompu dans sa poursuite par ce rappel, et sans doute songeur, laissait-il la petite bossue fuir à toutes jambes. Il y eut un instant de silence, mais du fond de ce silence surgit tout à coup le galop des pas. Clop, clop, clop. Et la poursuite recommença. Elle avait beau rire et fuir et se moquer de lui, et serrer dans ses bras décharnés un petit chien jaune, il ne renonçait pas. Et Cripure éprouva une sorte de soulagement et de bonheur à entendre les pas de fer battre le pavé de la nuit. « Courage, courage !» murmura-t-il, comme pour s'encourager lui-même. Et son visage tendu au bord de la fenêtre, agrippé des deux mains à l'appui et le corps penché, il fouillait les ténèbres, écoutait de toutes ses oreilles. Les pas se rapprochèrent. La petite bossue, serrant les dents sans doute, réapparut dans la zone lumineuse, bondissante, éperdue. Le cloporte la suivait de près, brandissant sa canne, comme autrefois ce petit personnage fluet avait brandi la sienne, avant de la laisser retomber sur le visage ensanglanté du mort. Mais Cripure devina, bien qu'il n'eût pas su dire comment, que cette canne brandie n'était pas menaçante. Dans ce geste même il ne savait quoi de doux et d'innocent, et en effet, à l'instant même où le cloporte s'approchait enfin assez près de la bossue pour la saisir ou pour la frapper, sa canne lui tomba des mains. Cripure comprit que ce n'était pas là tout à fait un hasard. La canne n'avait pas échappé au cloporte, il l'avait jetée. Sa grosse main difforme se posa avec une douceur d'ange sur l'épaule de la bossue. Sous le bec de gaz, ils se regardaient. Cette fuite n'avait dû être qu'un jeu enfantin, puisque, la bossue enfin rejointe, le cloporte était si doux. Et la bossue le savait. Pas la moindre frayeur en elle, rien qui laissât soupçonner qu'elle redoutât quoi que ce soit. Elle laissa le cloporte lui poser tendrement la main sur l'épaule, pas très loin de sa bosse, et ils s'absorbèrent tous les deux dans un silencieux et profond dialogue. « Ils doivent se regarder dans les yeux ?» Mais tout changea, encore une fois. La bossue s'arracha d'un coup à la main du cloporte, et serrant toujours dans ses bras le petit chien jaune, elle s'enfuit comme elle avait fait tout à l'heure. Il ne songea pas à ramasser sa canne, il ne songea qu'à la rejoindre. Cripure le vit qui s'élançait d'un bond aussi agile et impétueux qu'un jeune homme de 20 ans. La bossue ne le lui cédait en rien quant à l'agilité. Malgré l'entrave pour elle du petit chien chéri, elle courait comme une jeune fille, et cette fois, au lieu de s'enfoncer dans les ténèbres vers l'autre bout de la rue, elle se dirigea du côté de Cripure, toute prête, lui sembla-t-il, à lui demander aide et protection. Il s'effaça, recula, se dissimula de son mieux, et le cœur battant, il attendit. Les pas de fer emplissaient la nuit. Ivre de fureur sans doute, le cloporte s'élançait de toutes ses forces sur les traces de la bossue, et tendait les bras dans un geste à la fois suppliant et menaçant, désespéré. Presque sous la fenêtre de Cripure, il la rattrapa, mais assez loin encore cependant pour que Cripure ne distinguât toujours que deux ombres. Elle s'arrêta, se retourna vers lui, serrant toujours sur son sein le petit chien jaune, et encore une fois il l'aborda avec douceur, puisqu'elle renonçait à fuir. Alors, tirant de sa poche un objet, il le lui offrit. Elle hésita, fit de la tête un signe négatif, mais elle tendit cependant la main, et le cloporte, faisant devant elle une profonde génuflexion, lui remit l'objet après l'avoir porté à ses lèvres. Elle contempla longtemps cet objet. À son tour, elle l'approcha de sa bouche, prête à le baiser, quand soudain un petit rire retentit comme tout à l'heure, mais non plus joyeux, un rire déchirant et glacé. Le petit objet qu'elle tenait si près de ses lèvres, elle le fit voler dans les ténèbres. Il retomba sur le trottoir avec un tintement d'argent, puis, pour la troisième fois, elle s'enfuit, serrant dans ses bras son petit chien. Il ne songea plus à la poursuivre. Il demeura atterré, et un instant plus tard, tandis que le rire de la bossue retentissait encore et se perdait dans la nuit,
Cripure entendit les pas lourds et harassés du cloporte qui s'en allait de leur côté.